أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak Uhud Savaşı'yla ilgili bilgiler veriyordum. Bunun detayları şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud bölgesinde kamp kurduğunda bir tarafta Uhud Dağı bulunmaktaydı. Böylece Müslüman ordusu düşmanın arkadan saldırısına karşı korunmuş oluyordu. Ayrıca bir dağda geçit de bulunmaktaydı ki buradan düşmanlar saldırabilirlerdi. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu geçidi emniyete almak için bu bölgede 50 okçuyu Abdullah bin Cübeyr yönetiminde bu bölgeye yerleştirdi ve onlara orada talimat verdi. Bu okçulara Buhari'de belirtilen ifadelere göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle emir buyurdu. Eğer bizim ölü bedenlerimizi kartallar yerse de, paramparça ederse de oradan ayrılmayacaksınız. Hatta düşmanları yensek, onları tamamen ortadan kaldırsak bile size talimat vermedikçe o bölgelerden ayrılmayacaksınız. Buhari'de başka bir bildiri bulunmaktadır. Siz onlara üstün geldiğimizi gördüğünüzde bile sakın o yerleri bırakmayınız. Hatta onların bizi yok ettiğini gördüğünüzde bile bu geçidi terk etmeyiniz. Herhangi bir şartla, herhangi bir durumda bu bulunduğunuz yeri hiçbir şekilde terk etmeyin. Bir biyograficinin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın topluluğunu bizden uzak tutunuz ki bizi arkadan saldırmasınlar. Eğer biz zafer kazanırsak kendi durumunuzda, kendi pozisyonunuzda durunuz. Böylece arkadan bize saldırmasınlar. Herhangi bir şartta hiçbir şekilde yerinizden kıpırdamayın. Onlara karşı zafere ulaşırsak biz onların saflarına dalarız. Eğer bizim öldürüldüğümüzü görürseniz veya bize saldırıldıklarını görürseniz o zaman hiç yardımımıza gelmeyin. Yerinizden kıpırdamayın. Onlara ok savurmaya devam ediniz. Çünkü atlar ok atılırken ileriye gitmezler.
Eğer bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz pozisyonda sapasağlam durursanız biz zafere ulaşırız. Ondan sonra ey Allah ben seni şahit olarak gösteriyorum dedi. Bir yazar şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda şöyle dedi. Eğer bizler savaş ganimetlerini toplarsak bize katılmayın. Her durumda bizi savunun. Bir yazar 50 okçudan bahsederek bireysel olarak okçular o alanı, o dağı ve o geçişi biliyorlardı. Çok iyi tanıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş stratejisini hazırladı ve en mükemmel şekilde savaş için seçim yaptı. Bu savaşta zafere ulaşmak için gerekliydi. Bir yazar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in savaş sanatıyla ilgili olarak bu savaş standartları o kadar harikadır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in liderliği, orduya liderliği olağanüstüdür. Hiçbir kumandan ne kadar bilgili olursa, ne kadar tecrübeli olursa bu kadar detaylara, inceden inceye detaylara bakmamıştır. Ve ordunun hazırlanmasında çok hikmetli davranmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş alanına indiğinde orduyu korumak için, savunmak için öyle bir yeri seçmişti ki o ordusunun savaşmak için en güzel bir yerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'un bir parçasını arkasına almıştı ve o ordunun bir kısmını korumak, bir kısmını da yan taraftakileri korumak için oraya yerleşmişlerdi. Başka bir taraftan da yine bir geçit vardı, dağ geçidi. Oradan da düşmanlar gelip saldırabilirlerdi. İşte o bölgeye de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem okçuları yerleştirmişti. Sonra o kamp kurmuştu, yüksekçe bir yere kamp kurmuştu ki böylece onlar Allah korusun eğer onlar yenilgiye uğrarlarsa o zaman Müslüman ordu gelip onlara yardım edecektir ve o yerde emniyetli bir yerdi. Eğer onlar gelip İslam'ın merkezine saldırırlarsa o zaman çok ciddi bir kayıba uğrarlardı. Onun için Müslüman ordusunu bu şekilde pozisyona aldı. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanları belli bir alana gelmelerini sağladı. Kureyşliler ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı değişik bir pozisyondan savaşacaklarını düşünüyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ordusu yarım ay şeklinde yerleştirildi. Düşmanı sol tarafta bıraktı ve böylece kendi yan savunmalarını böylece korumuştu. Sağdan olsun, soldan olsun bu yan savunmaları korumuş olmuştu. İslam ordusunun yer aldığı yer en mükemmel şekildeydi. En güzel bir pozisyondaydı. Böylece Uhud dağına karşı hem onlar arkadan korunuyorlardı hem de onların yan kuşatmaları veya yandan saldırı yapılma ihtimali olan yerler de korunmuş oluyordu. Bir tarafta Cemil-i Ruma bu dağ sıralarıydı. Kuzeydoğudan da yine Kanal Dağı bulunmaktaydı. Düşmanın da oradan saldırma ihtimali olabilirdi. Bunun ışığında Siret-ül Hatem-i Nebi'nin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı ile ilgili olarak Mirza Beşir Ahmet'in yazdığına göre Allah-u Teala'ya güvenerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilerledi ve o orduyu arkadan emniyete almıştı. O dağ geçişinden saldırı yapılabilirdi. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 50 okçuyu Abdullah bin Cübeyr yönetiminde oraya yerleştirmişti.
onlara sıkı sıkıya tembih ediyordu. Hiçbir şartta buradan ayrılmayacaksınız. Ve düşmana ok yağdırmaya devam edin diyordu. Bu geçitle ilgili olarak o kadar endişe duyuyordu ki devamlı Abdullah bin Cübeyr'e talimat vererek bu dağ geçidi hiçbir şartta bomboş bırakılmamalıdır diyordu. Hatta biz zafere ulaşır ve düşman da yenilgiye uğradığını görürseniz bu yeri bile hiçbir zaman bırakmayın diyordu. Eğer biz yenilir ve düşman bize üstün gelirse bu yeri hiçbir zaman asla bırakmayın. Hatta kartallar bizim ölülerimizi paramparça eder yerlerse bile bu yerden ayrılmayın. Ta ki talimat, emir alıncaya kadar bu yerde bulunun. Mesih Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi sonuçta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a vardı diyor. Ve oradaki dağ geçidinin korunması için 50 okçuyu görevlendirdi. Bu geçit o kadar önemliydi ki eğer biz yenilirsek veya zafere ulaşırsak asla bu yeri, bu pozisyonunuzdan ayrılmayın diyordu. Bundan sonra 650 kişiyi düşmanla savaşmak üzere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları yine yerleştirdi. Bu miktar düşman ordusunun 1/5 kadardı. Okçuları yerleştirdikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orduyu yerleştirmeye ve sorumlulukları vermeye başladı. Müslümanların pozisyonları çok zayıftı müşriklere karşı. Sayı bakımından da çok zayıftı. Silah bakımından da çok zayıftı ve silah, araç ve gereçleri bakımından da çok zayıftılar. Ve hatta bazı bireyler bu konuda çok üzüntü duyuyorlardı. Bir Müslüman esas olarak 4 kişiyle 4 putperestle savaşıyordu. Putperestlerin ordusu, onların silahları da vardı. Diğer her şeyi, zırhları da vardı. Tam bunun tersi Müslümanların, gençlerinin çoğunluğu sadece 100 zırhları vardı ve müşriklerin ise 700 kişinin zırhı vardı. Bu Müslümanların tüm ordusuna eşitti. Putperestlerin 10 tane askerlerinin 10 tane pozisyonu vardı. Halbuki Müslümanların sadece 2 pozisyonu vardı askerlerinin. Bunlardan 50'si ancak okçulardı. Müslümanlar çok önemli bir stratejik yeri almışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan sağ taraftaki korumaya Zübeyir bin Avvam, diğer taraftan Musevir bin Ganave'yi sorumluluk vermişti. Putperestlerin bayrağını kim taşıyordu? Söylendiğine göre Talha bin Ebi Talha, Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz sözümüzü tutmaya daha layığız diyerek Hazreti Ali'den bayrağı alarak Müsebbir bin Ömer'e verdi. Onlar aynı kabileden olup Kureyş'in bayrağını veya sancağını taşıyanlar aynı kabiledendi. Başka bir ifadeyle Kureyş'in bayrak taşıyan kişisi ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayrağı alarak verdiği kişi aynı kabiledendi. O İslam'dan önce yazar, İslam'dan önce sancak taşıyanlar daima bu kabileye verilirdi. Beni Abdüddar ve bu sözü yerine getirmekle bu uluslar bir görevdi. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sözde Müslümanların sloganı amig idi. Büyük bir tevazu ile, alçak gönüllülük ile savaşı kazanmak için ağlıyor ve dua ediyordu. Müslümanlar tarafından Ensar bir tarafta, diğer tarafta da yine ordu bulunuyordu ve düşman merkeze çok büyük bir baskı yapmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muhacirinle beraber en tehlikeli bir yerde duruyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muhacirinle tam beraberdi ortada, merkezde. O tam ikinci sıranın ortasındaydı. O sahabelere talimat vererek
Size talimat vermediğim sürece saldırıya geçmeyin dedi. Sahih-i Müslim'de belirtildiğine göre Hazreti Enes radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda ey Allah'ım sen istersen bu yeryüzünde sana ibadet edecek hiç kimseyi bırakmazsın. Ama bize yardım etmezsen işte sonuç böyle olacaktır. Başka bir ifadede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı Bedir Savaşı'nda da yapmıştı. Müslim'in dipnotunda da belirtildiği gibi her iki savaşta da bu duayı yapmıştır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Teala bilir her şeyi. Hazret Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdullah bin Caş'ın bildirdiğine göre benimle gel, biz Allah Teala'ya beraberce dua edelim. Bir yere ayrıldılar ve Hazret Sa'd, ey benim Rabbim, yarın düşmanla yüz yüze geleceğiz. Bu korkunç düşmanlarla savaşayım. Senin rızan için onlarla savaşayım ve bana zafer ver. Ben onu öldüreyim ve onun pozisyonunu yok edeyim. Abdullah bin Caş da şu şekilde dua etmişti. Ey Allah'ım, yarın düşmanlarla yüz yüze geleceğim. Güçlü ve tecrübelidir ki onlar da benimle savaşsınlar. Ben zafere ulaşayım, bana zafer ver. Onun durumunu yok edeyim. Abdullah bin Caş ayağa kalktı. O da şöyle dua etti. Ey Allah'ım, yarın ben de onlarla yüz yüze geleyim. Onlar çok güçlü, çok savaş tecrübeleri var. Onlar da benimle savaşsınlar. Beni yok etsin, burnumu kessin, kulağımı kessin. Yarın sana dönerim. Sen bana soracaksın. Niçin senin kulağın ve burnun kesilmiş? Ben de cevap vereceğim. Senin rızan için ve senin peygamberin rızası için ben bunu yaptım diyecek. Ondan sonra Allah Teala evet doğrusun diyecektir. Hazret Sa'd bin Ebi Vakkas bildirdiğine göre ey benim oğlum Abdullah bin Caş'ın duası benim duamdan daha iyidir. Aynı akşam Abdullah'ı gördüm ve onun kulağı ve burnu asılıyordu. Düşman onu kesmişti. Abdullah bin Aram'ın bildirdiğine göre Uhud'dan bir gün önce rüya gördüm. Mübeşşir bin Abdülmunzir bu her iki sahabenin de duaları kabul edildi. Birisi düşmanı yendi, öbürüsü ise şehit oldu. Her neyse Abdullah bin Amar bin Haram bir gün Uhud'dan önce bir rüya gördü. Mübeşşir Abdülmunzir Uhud Savaşı'nda şehit oldu ve bana şöyle diyordu. Birkaç gün sonra bize geleceksin dedi. Sen neredesin dedi ona. Ben cennetteyim dedi. Nereye giderse, nereye istersem oraya giderim. Sen Bedir'de şehit olmamıştın. Evet dedi. Ondan sonra tekrar hayata döndüm. Bu rüya Hazreti bin Erhan Berhame'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e rüyasını anlattı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey Ebu Cabir bu çok müjdedir. Sizin şehadetinin müjdesidir. Yine bildirdiğine göre Hazreti Cabir'in bildirdiğine göre babası Uhud'da öldürüldü ve şehit oldu. Bunun detayları putperestler kendi sıralarını durdular ve en güzel şekilde hareket ettiler. 3000 kişiydiler ve onlar ilerlemişlerdi. İlerleyerek Halid bin Velid bir tarafta, diğer tarafta Ekrema bin Ebu Cahil, aralarından Ebu Safvan bin Übeyye ve diğer tarafta Ömer bin As, okçular arasında Abdullah bin Ebi Rabia onların lideriydi. Bütün bunlar daha sonra Müslüman oldular. İslamiyet'i kabul ettiler. Talha bin Ebi Talha onlara bayrağı verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şimdi bu bayrağı tutma bizim hakkımızdır dedi.
Abdullah bin Ebu Talha'ya e, savaş bayrak tutan kişiler tarafından başlatılır. Eğer bayrağı taşıyan güçlü bir kişi ise savaşanlara güç verilir. Bayrağı taşıyan koşarsa ordudaki askerler de koşar. Eğer sancağı taşıyan çekilirse ordu da çekilir. Ya bu bayrağı ya bu sancağı koru ya da aramızdan çekil. Biz yeterliyiz kendimize. O cevap verdi, biz sancağı sana mı verelim? Çok yakında öğreneceksin biz neler yapabileceğimizi, neler başarabileceğimizi. Sonuçta bir kadın vardı. Devamlı şarkılar söylüyor ve onları motive ediyordu. Kureyş'in ordusunu psikolojisini yükseltiyordu ve geçmiş yenilgiden öç al diye şarkılar söylüyordu. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Peygamberin Karakteri adlı kitabında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman ordusunu ayarladı ve değişik kumandanlara emir verdi. Kureyş'in bayrağı Talha'nın elindeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun haberini alınca biz ülkemizi koruma bakımından sancağın bizim elimizde bulunması bize layıktır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Muhacir'in elindeki Hazreti Ali'nin elindeki bayrağı alarak Musebbir bin Ümeyr'e verdi. Onların her ikisi de aynı Talha'nın ait olduğu kabiledendi. Diğer taraftan Kureyşliler savaşa hazırlanıyor ve ordularını yerleştiriyorlardı. Halid bin Velid sağ tarafın generaliydi. Akrama bin Ebu Cehil de sol taraftaydı. Abdullah bin Rebiya'nın okçuları ve ordunun arkasındaki kadın def çalıp şarkı söylüyor ve askerleri savaşa hazırlıyordu. Askerler yerlerini aldığında, şekillendiğinde Ebu Süfyan hitap ederek "Ey Oğuz kabilesinin ensarları, sizler bizimle hiç alakanız yok, siz kenara çekilin bakalım," dediler. Bunun üzerine ensar Ebu Süfyan'a bela okumaya, küfür etmeye başladı. Onu dinlemediler. Savaş şimdi başlatılmıştı. İlk önce savaşta Ebu Amir Fasık savaşı başlattı. Cehalet döneminde Rahab denilirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona fasık derdi. Bu kişi Medine'den kaçmış ve ondan sonra Mekke'ye gitmişti. Ve Kureyş'e ben milletimle karşılaştığımda bütün millet bana katılacaktır. Bu yanlış bir fikir vardı. O döndüğünde insanlara Mekke'ye ve Müslümanlar bırakın ve bana katılın diyordu. Kendi kabilesinden 50 kişi ona geldi ve diğerleri başka kabilelerle birleştiler. O duyuru yaptı. Ey Oğuz'un halkı, ben Ebu Amir'im dedi. Ensar, sahtekar adam dedi. Senin gözünde hiçbir zaman nur olmayacak. Ensardan bu cevabı alınca çok korkunç olarak bir savaşa girişti. Onun üzerine taşlar yağmaya başladı. Ebu Hanzala'nın oğlu Ebu Amir Müslüman ordunun arasındaydı. O daha sonra Müslüman olmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istemiş ve kendi babasını öldürmek istemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu öldürmekten onu alıkoydu. Sen onu öldürme, eğer birisi öldürmek istiyorsa onu savaşta öldürsünler dedi. Putperestlerden bir kişi deveye binerek savaş alanına indi ve orada meydan okumaya başladı.
İnsanlar ona karşı çok dikkatli davrandılar. Hazreti Übeyr ona geldi, ona doğru yaklaştı ve ansızın devenin üzerine zıplayarak onu boğazından yakaladı. Her ikisi de devenin üzerinde savaşmaya başladılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce yere kim düşerse o ölecektir dedi. Bu esnada putperest yere düştü ve Hazreti Zübeyir onun üstüne atladı. Derhal o putperesti öldürdü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zübeyir'i övdü. Her sahabenin bir taraftarı vardır. Benim taraftarım da Zübeyir'dir dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Zübeyir ortaya çıkıp ona meydan okumasaydı ben kendim çıkacaktım dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ordu birbiriyle yüz yüze geldiğinde Hind binti Utbe kadınlarla beraberdi. Ve bu kadınlar def çalıyor ve şiirler okuyorlardı. Ey Benu Abduddar, koruduğunuz kişiler arkadalar. İleriye git ve cesaretli olun. Biz saygın insanların kızlarıyız. Bizler gerdanlarımızda inciler kullanırız, inciler takarız. Güzel halılar üzerinde yürürüz. Biz bütün bunlarla doluyuz. Eğer kazanırsanız biz sizi kucaklayacağız. Eğer çekilirseniz biz sizden ayrılacağız. Bundan hiçbir şekilde pişmanlık duymayacağız. Değişik şarkılarla onları motive ediyorlardı bu kadınlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu şiirlerin okunduğunu duyduğunda şöyle dedi. Ey Allah'ım, ben seninle beraberim, senin rızanla ben saldırıyorum ve senin için öldürüyorum. Allah bana yeterlidir. Ve her şeye o göz kulak olandır. Onlar dünyevi olarak onları motive ediyorlardı. Fakat manevi olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz Allah-u Teala'ya güveniyoruz derdi. Şimdi iki ordu arasında savaş başlamıştı. Korkunçtu. Ebu Daccana Ensari, Talha bin Ebadullah, Hamza bin Abdullah Dabi, Ali bin Ebu Talib, Enes bin Nazar, Sa'd bin Rabiye ve diğerleri savaşta çok Allah Teala onlara destek vermişti ve Müslümanlar birçok putperestleri öldürdü. Öyle ki putperestler çekilmeye başladılar. Ve putperest 2 kere Müslümanlara saldırdı ve her seferinde oklarla geriye püskürtüldü. O gün Hazreti Ömer kardeşi Zeyd'e benim zırhım nerede dedi. Her ikisi de senin şehit olmak istediğin gibi ben de şehit olmak istiyorum dedi. Her ikisi de zırhını kullanmadılar savaşta. Çünkü onların arzusu şehit olmaktı. O gün savaş en yüce noktasına ulaştığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın sancağının altına oturdu. Hazreti Ali bayrağı alarak, sancağı alarak ileriye koştu. Düşman tarafından Talha bin Ebi Talha kim gelip benimle savaşacaktır dedi. Hiçbir Müslüman gelmedi. Sonunda Talha hitap etti. Ey Muhammed dedi. Siz inanıyorsunuz ki sizin şehitleriniz cennete gidecek. Bizimkiler cehenneme gidecek. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizin inancınıza göre Allah devamlı olarak bizi sizin silahınız altında tutacak ve bizi cehenneme gönderecek. Fakat buna rağmen siz cennete gideceksiniz. Sizin vasıtanızla kimdir beni cehenneme gönderecek? Benim kılıcımla sizi
cennete getirecekti. Uza'ya yemin ederim ki eğer buna inanıyorsanız aranızdan ileriye gelip benimle savaşsın. Bunu duyunca Hazreti Ali dışarıya çıktı. Tam onun önüne geldi savaşta ve birbirleriyle savaşmaya başladılar. Hazreti Ali onu öldürdü. Hazreti Ali ansızın onu öldürdü ve bacaklarını kesti ve onu yere serdi. İşte böylece onun bedeni parçalandı. Hazreti Ali, ey benim kardeşim, ben sizden rahmet istiyorum. Hazreti Ali oradan döndü. Onu daha fazla ona saldırmadı. Bazı sahabeler Hazreti Ali'ye niçin onu tamamen öldürmedin dedi. Hazreti Ali ona rahmet etmemi istedi ve fark ettim ki Allah Teala onu tahrip etmişti. Niçin onu öldürmediniz diye sorduklarında o benden rahmet istedi. Ben de onu öldürmedim. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye niçin onu yalnız bıraktın? Hazreti Ali o rahmetimi istedi Allah Teala'dan ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu öldür dedi. Ondan sonra Hazreti Ali onu öldürdü. O putperestlerin bayrak taşıyıcısını rüyasında gördüğünde onu öldürülmüştü ve işte onun rüyası gerçekleşmişti. Allahu Ekber dedi ve öylesine saldırdı ki onu sahabeler farklı gruplara bölündüler ve düşmanları öldürmeye başladılar tek tek. Ta onlar kaçıncaya kadar sonunda Talha da öldürüldü ve Ebu Talha Hazreti Hamza ona saldırdı ve eli kesildi koluna kadar. Hazreti Hamza onu öldürdükten sonra geriye gelerek ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Ondan sonra putperestin bayrağı Ebu Said bin Ebu Tayyib'a verildi. Ebu Said bin Ebu Takkas ok attı, onun göğsüne geldi ve yeni bayrak taşıyan da öldü. Haris bin Talal bayrağı aldı. Yine Musab bin Arif'in annesi de oradaydı. Ordunun yanındaydı. Selafa'ydı onun ismi. Ondan sonra Asım'ın oku kim gelirse sizi kim incitti? Ben onu duydum dedi sesini. Ok atınca ben Ebu Eflas'ın oğluyum. Onun için annesi eğer Asım bin Sabit'in kafası bana gelirse onda şarap içeceğim onun kafasında. Kim Asım bin Sabit'in kafasını, onun oğlunun kafasını keserse ona 100 deve vereceğim hediye olarak. Asım onun o şehit olmadı. O rejim savaşında şehit oldu. Bir kardeş öldürdükten sonra üçüncü kardeş bayrağı aldı. O da öldürdü. Osman onu öldürmüştü. Celas bin Talha tekrar bayrağı aldı. Talha bin Ubeydullah bu düşmanı öldürdü. 4 kardeş babası gibi öldürüldü ve amcaları Osman ve Ebu Said de öldürüldü Uhud Savaşı'nda. Bundan sonra Kureyş'in bayrağı Atta bin Şarabi'ye verildi. Hazreti Ali onu öldürdü ve başka bir ifadeye göre Hazreti Hamza onu öldürmüştü. Şureyb bin Karis bayrağı aldı ve o da öldürüldü. Biz kim onu öldürdüğünü bilemiyoruz. Bu bayrak Zeyd bin Ömer'e verildi. Osman onu öldürmüştü. Aşara bin Haşir'in oğlu bayrağı taşıyordu. Osman da onu öldürdü.
Ondan sonra bu insanların köleleri sabaha bayrağı aldı ve Abyssinian'dı ve eli kesilinceye kadar savaştı ve bayrağı aldı göğsüne. O da Osman onu öldürdü. Hazret Ebu Saad bin Vakkas onu öldürmüştü. Başka bir ifadeye göre Hazreti Ali onu öldürmüştü. Bütün bu bayrak taşıyıcıların hepsi öldürmüştü. Putperestler devamlı yenildiler ve geri çekildiler. Kadınlar bu yenilgiye uğrayanlara bela okudu. Bütün bu bayrak taşıyanlar öldürdü onları. Müslümanlar onları öldürdüler ve Kureyş ordusunda kadınlar da çekildi. Hiç şüphesiz onlar yenilgiye uğramışlardı. Bu yenilgide hiçbir kişi kalmamıştır. Müslümanlar düşmanların ordusunun içine girdi ve onlar savaş ganimetlerini toplamaya başladılar. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sahip Oğuz Trabı'ndan Medine'de oturuyordu. Rahip ismindeydi. Kısacası Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geliştikten sonra bu kişi kıskançlık gösterdi. Birkaç destekçisiyle Mekke'ye gitti. Devamlı olarak Kureyş'i kışkırttılar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ve Müslümanlara karşı. Uhud Savaşı'nda ileri geldi ve Müslümanlara karşı savaştı ve Kureyş'i destekledi. Çok hayret verici bir şeydi ki Hanzala, Ebu Amir'in oğlu, çok Müslüman, bağlı bir Müslümandı. Bu Müslüman ordusundaydı ve çok güzel savaşmıştı. Ve kabilelerinden Medine'ye geldikten sonra, uzun bir dönemden sonra, ayrıldıktan sonra derhal Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bıraktı ve bu ümitle Ebu Amir takipçileriyle gelecek ve çok büyük bir yüksek sesle "Ey Oğuz insanlar, ben Ebu Amir'im, Ensar, kötü insan, siz gözünüzle hiç ışığı bile göremeyeceksiniz." Ve ona taş atıldı ve bu kendi Talat Kureyş'in Kureyş'i ve ileriye gitti ve Hazreti Ali geldi ve onu öldürdü. Ondan sonra Talha'nın o kardeşi geldi. Hamza geldi. Ondan sonra ona meydan okudu ve onu yere serdi. Müşrikler çok korku kapıldılar. Tekbir dediler Allah-u Teala. Müslümanlar da ileriye gittiler ve her iki ordu karşı karşıya geldi korkunç olarak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kılıcını eline aldı. Her iki ordu ayrıldı. Her iki tarafta da çok kan dökülmüş, kayıplara uğramıştı. Yavaş yavaş Kureyş gücünü kaybetmeye başlamıştı. William Muir, Doğu bilimci, Müslümanların saldırısıyla Mekkeliler geri çekildi ve Kureyş birçok kereler Müslümanlara saldırdı, Müslüman orduyu. Fakat her seferinde 50 okçu onları geri gönderdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle onları tayin etmişti. Uhud Savaşı'nda aynı cesaretle korkusuzluk gösterdiler. Bedir'de de gösterdikleri gibi. Bu İngiliz tarihçidir. Mekkelilerin şekillenmesi parçalandı. Ve Ebu Decana kaskında kırmızı bir deve kuşu tüyü taşıyordu. Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir'de de yine kırmızı türban vardı. Onlar cesareti ve gücü gösteriyorlardı. Nereye giderlerse düşmanlara daima ölüm saçardı.
İlyad Yunan tarihinde, mitolojisinde çok büyük savaşçıydı. Aynen ona benzetiyordu. Bunlar aynıdır ve daha Müslümanların zaferinin kahramanlığıydı. Onlar Müslümanların daha sonraki zaferlerinin işaretiydi. Bazen zafer gerekli veya kesin değildi. Allah Teala'nın lütfuyla bu düşmanlar geri çekildi ve aşağılandılar. Bu aşağılanma Kureyş'in bayrak taşıyanları tek tek öldürüldü ve hepsi Müslümanların elinden öldürüldü, belirttiğim gibi. Sonuç olarak Abbasidiyen Talha sevaptı. Cesaretle ileriye girerek Müslümanlarla karşılaştı. Her ikisi de kesildi ve Kureyş'in bayrağı topraklara karıştı. Ve o bayrağı göğsünde taşımaya çalışıyordu Müslümanlar. Bu bayrağın değerini biliyorlardı. Kureyş'ten bir kişi de cesaret kalmadı bayrağı almak için. Diğer taraftan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve taraftarları Allahu Ekber diye naralar atıyorlardı. Düşman ordusu tamamen dağılmış ve Müslümanlar onların içine dalmışlardı. Artık onların yenilgisi aşikar olmuştu. Onların bayrak taşıyanları da teker teker öldürülmüştü. Bayrağın değerini bilenler onu yerden kaldırmak için eğildiklerinde düşmanın başına bir darbe ile o bayrağı topraklara kattılar. Fakat kimse onu tekrar cesaretle kaldıramadı. Müslümanlar tekrar saldırarak düşmanların öbür tarafına, onların içine daldılar. Mekke ordusunda çok karışıklık vardı ve orada öyle kolaylıkla rahatladılar ki onlar savaş ganimetlerini toplamaya başladılar. Savaş bitmişti ve Allah Teala'nın izniyle çok kısa bir zamanda 650 Müslümanla 3000 düşman ordusu çekilmişti. Müslümanlar artık biz zaferi kazandık, biraz da bunun tadına varalım dediler. Liderleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü hatırlattı onlara. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece bize tavsiyede bulundu dediler. Yoksa düşmanlar çekilse bile burada kalmamızı söylemedi dediler. Onlar o dağın pasajını bıraktılar ve savaş alanına indiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaatsizlikleri yüzünden bu savaşın sonucundan daha sonra bahsedeceğim. Ebu Decana'nın kılıcıyla ilgili olarak Uhud Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kılıç vardı elinde. Bu kılıcı benden kim alacak dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes ben diye ellerini uzattılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kılıca kim adil davranacaktır diye sordu. Bunun üzerine insanlar tereddüt etmeye başladılar. Ebu Decana ben bu kılıca adil davranacağım dedi. Hazreti Enes o kılıcı aldı ve gerçekten düşmanları mahvetti o kılıçla. Bu Sahih-i Müslim'de belirtilmiştir. Hazreti Utba kendi kılıcını gösterince Hazreti Ömer elini uzattı fakat Resulullah ona vermedi. Her ikisi de kendi kalplerinde pişmanlık vardı. Bir yerde Zübeyir 3 kere istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elini uzatmadı. Hazreti Eli ayağa kalkarak hayır dedi, otur dedi. Ona da vermedi. Başka bütün sahabeler bu kılıcı istemişlerdi. Hazreti Ebu Bekir
bile vardı aralarında. Hazreti Ebu Decan'a istedi. Bu kılıcın hakkı nedir diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu doğru olarak kullanmaktır. Bu hak nedir? Bu doğruluk nedir dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanları bununla öldürmeyeceksiniz ve bununla düşmanları kovalamayacaksınız. Bunun üzerine Ebu Decan'a ben bu kılıca hakkını vereceğim dedi ve onu aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Decane'ye bu kılıcı verdi ve düşmanları yenmeye başladı. Biz hurma ağaçlarının yanındaydık. Orada söz verdik. Ben düşmanlara karşı cesaretle savaşayım diye. Hazreti Ebu Decane bu kılıcı aldı ve korkunç bir şekilde düşmanlara daldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah bu Allah Teala böyle göğsü ileride gururla yürüyenden hoşlanmaz. Fakat bu savaşta olabilir. Hazreti Mirza Beşir Ahmet'in yazdığına göre müşriklere bunu gösterdiğinde onu gördüklerinde korktular müşrikler. Müslümanlar da Allah Ekber dediler ve her iki savaşta birbiriyle ordu savaşmaya başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı eline almış. Bu kılıcı kim hakkını verecektir dedi. Sahabeler ellerini uzattılar almak için. Hazreti Ömer, Hazreti Zübeyir de dahi, hatta Hazreti Ebu Bekir ve Ali de vardı. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara vermedi. Bu kılıca kim hakkını verecektir? Ebu Deccane. O Allah-u Teala'nın mesulü, bunu bana verin dedi ve Allah Teala ona verdi ve Ebu Deccane onu uzattı ve vurdu ve müşriklere karşı göğsü ileride yürüdü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere Allah Teala bu çeşit yürümeyi sevmez fakat bu savaş esnasında değil. Zübeyir çok arzu ederdi bu kılıcı almak için ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna layık olduğunu düşünüyordu ve kalbinde pişmanlık vardı. Niçin bunu Ebu Deccane'ye verdi de bana vermedi diye. Kalbinde bir kendi düşüncesiyle Ebu Deccane'ye savaşta beraberce olmak istedi ki bu kılıç nasıl kullanıyor diye görmek istedi. Ebu Deccane kırmızı türbanını takarak kılıcını eline alarak Allah-u Teala'yı öven şarkı söyledi ve düşmanlara saldırdı. Önünde bir tek adam bile yoktu. Öyle ki Kureyş'in yoluna gitti ve ordunun ta kadınların olduğu yere, Hint'in olduğu yere önüne geldi. Ebu Deccane bu kılıcı kaldırınca Hint bağırmaya başladı ve erkeklerden yardım istedi. Hiç kimse onun yardımına gelmedi. Böyle olunca Ebu Deccane kendi kılıcını indirdi ve o yerden uzaklaştı. Zübeyir bu nedenle Ebu Deccane'ye sordum. Ne oldu dedim. İlk önce kılıcını kaldırdın, ondan sonra bunu indirdin. Benim kalbim bu kılıcı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcını bir kadına kullanmayayım. O zaman onun koruyucusu yoktu. İşte esas İslam'ın savaşı budur. Zübeyir anladı. Ebu Deccane gerçekten onu hakkını veriyordu kılıcını. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcına hakkını vermişti. Kadını öldürmemekle.
Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bu olaydan bahsederek şöyle diyor. Sahabelerin sorması üzerine niçin sahabeler bu kılıcı kaldırdı da indirdi, sonra Müslim Maud bundan bahsederek Ebu Deccane bunu açıkladı. Benim kalbim tolerans gösteremedi. Ben bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcıyla sallallahu aleyhi ve sellem elimde olsun. Onun kılıcıyla zayıf kadına karşı kullanayım. Hazreti Müslim Maud Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daima talimat vermiştir. Kadınlara saygı gösterin. Onun için de ki müşrikler Müslümanlara onun için kötülük yapmaktadırlar. Bu olay gerçekleştiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara saygı gösterilmesini öğretmişti. Onun için kadınlar daha da cesaretli olmuştu ve Müslüman orduya kötülük yapmışlardı ve Müslüman ordu onlara tolerans göstermişti. Şimdi Filistinlilere dua etmeye devam edin. Adaletin sonsuz sınırına geldik. Allah-u Teala onlara cezalarını versin ve masum Filistinliler baskı altına alınmıştır. Allah-u Teala onlara kolaylık versin. Müslüman ülkelere de akıl versin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر